Кэнники сылларга үгүс саха ыалын тиэргэнигэр яблоня үүнэн турарын көрөр буоллубут. Бу мас маннык кыраһыабай сибэккилэринэн, кып-кыракый гынан баран олус минньигэс яблокаларынан биһирэнэр. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги сирэйбикки курдук яблоня туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха ХИФУ ботаническай саадын дендрология салаатын салайааччыта Ирина Трофимова бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр сүбэ-ама биэриэҕэ. Аһаҕас эфиргэ мин Софья Наумова уонна оператор Арсен Степанов үлэлиэбит. Үтүө күннэн, үтүө күннэн Ирина. Үтүө күннэн Софья, үтүө күннэн көрөөччүлэр. Ирина, дьэ, биһиги бу тыйыс айылҕалаах Сахабыт сиригэр яблоня ханнык көрүҥэ үүнэрий? Бу көрүҥ яблоня ягодная диэн буолар. Софья эппитин курдук ынырык үчүгэйдик сибэккилиир үөһэттэн алларааҥҥа диэри муус маҕан сибэккилээх буолар уонна оттон кыра отонноох үүтүкчү яблоко курдук только кыра буолар. Яблоня ягодная диэн. Сибирка эгин диэн ааттааччылар. Сеп Ирина дьэ бу билигин биһиги яблонябыт олус кыраһыабай сибэккилэнэн турарын көрөбүтти. Аха дьэ бу хаһан тылынна уонна дьэ хас күн бу сибэккилэрэ туруохтарай? Бу өссө ситэ сибэккилиилик бу бутона дьаһаҥа арыллан эрэр диэн бу хас биирдии бутон барыта арылыннаҕына муус маҕан хэбирдэҕэ көстүбэт буолуор диэри барыта сибэкки буолар. Онтон сибэккилиирин бириэмэтэ бу бириэмэҕэ буолар. Биир-икки хонук аннараа өттүгэр уже бутоннара арыллан киирэн барбыттара уонна оттон туохтан погодаттан тутулуктаах төһөр сибэккилиирэ уонна та эбии уходуттан итии күннэр буоллахтарына уу кутуллубатаҕына оччоҕуна түргэн баҕайытык сибэккилээн бүтэн хаалар уонна оттон атак кыратык били уу кутан сөрүүкэттэххэ хайаатахха оччоҕуна хин 10-14 күн сибэккилээн үөрдэр диэххэ сөп. Наһаа үчүгэй сыттаахчы. Онтон дьэ бу улахан маспытыгар эмиэ уу кутуохтаахпыт дуу эбэтэр бэйэтэ уже сир анныттан маннык ууну оборо сытар дуу? Ото оборорун оборор дигинэн. Тыаҕа ин мастар үүнэн турар буоллахтара дии бэйэлэрэ. Ол эрэн уу кутуллар маһа уу кутуллубат мастан тас көрүҥэ олох атынатын буолар. Холобура уу кутуллубата эбитэ буоллар туоҕа отоно олох аҕыйах буолар. Бу сибэккилиирин кэмигэр элбэх-элбэх уу куттахха оччоҕуна отоно элбэх буолар уонна тас көрүҥэ даҕаны чэлгийэн турар буоллаа дии. Онтон кутумуохха сөп диэхпин баҕарабын даҕаны син биир хайдах эрэ оннук тылым өҕүллүбэт. Тоҕо диэтэргин биһиги бу яблоня эҥин курдук мастары именно кыраһыабайыттан сылтаан олордор буоллахпытчы. Ол иһин олордубут буоллахпытын оттон көрүөххэйин диэн мин этиэхпин баҕарабын. Биһиги холобура мастарбытыгар нэдиэлэҕэ үстэ диэн ото кыра соҕус мастарга, онтон улахаттарга син ыйга түөттэ игин олох ботуччу элбэх уу кутабыт. Шланганы быраҕан биэрэбит, онно күнү быһа уу кута турар. Төһөтүн этэр кыаҕым суох. Онно оннук эмиэ гыныаххытын сөп. Аха, күндү көрөөччүлэр биһиги ааспыт биэриигэ дьэ Екатерина Афанасьеваны кытары пион сибэкки олордон көрдөрбүт эбит буоллахпытына бүгүн биһиги Иринаны кытары дьэ яблоняны олордон көрдөрүөхпүт. Аха, дьэ Ирина буолабытыгар чугаһыахха хас саастаах, сыллаах дьэ бу маһы олордор үчүгэй уонна дьэ кини хайдах миэстэни сөбүлүүрүй? Ол туһунан дьэ көрөөччүлэрбитигэр сиһилии сырдатабыт уонна кэпсиибит. Аан бастаан үүнээгитин олордуоххут иннинэ учаастаккытын көрүөххүтүн наада. Ханна, хайдах үүннэрэн били уже улааппытын ойуулаан көрөр буолаххытчы. Уонна миэстэтин били кыра сылдьан олох кыра курдук буолар. Кыра миэстэни тохсан занимайдыыр. Онтон улааппытын кэнниттэн уже лаглайар буллаажы. Ол иһин бастаан ол хас миэстэни туохтаргытын уураргытын иин көрүөххүтүн наада. Өссө буллаҕына хаамай главное үрдүк уонна кураанах уонна күннээх сир буолуон наада. Оччоҕуна үүнээйбит түргэнник сайдар, сииктээх сиргэ олох да үүммэт, силиһэ со временем туохтуур били сытыйан иин диэбит курдук төһө билээбэт оннук сирдэри. Эрээри элбэх уу кутуохха наада баарын эппитим курдук. Ол күннээх, сырдык, кураанах уонна элбэх уу. Ол главный критерийдер буолаллар. Ол кэнниттэн дьэ учаастаккытыгар примерно ойуулаан көрөн хайаан бараҥҥыт уже саженец атылаһа бараҕыт диибинсэ. Саженецтар буоллаҕына атыланар сирдэрэ питомниктар буолаллар. Онтон биһи куораппытыгар холобура биһигиттэн атылыһыахха сөп. Биһиги атыылаан барар били сааһа диэбит курдук икки сааһыттан атылыыбыт. Онно кыра соҕус буолаллар. Онтон бу билигин олордуохтаах маспыт уже 4-5 саастаах үүнээйи буолар. Ону где-то 7 ыйын сааһыгар диэри олордуохха сөп. Били генеративный возрастка киирэ илигинэ диэбит курдук. Оннук ордук. Тоҕо дьэтэргин силиһэ ылсыан наада, үүнээйи күүһэ наада. Онтон уже били сибэккилиир, отоннуур иин буоллаҕына уже күүһүн барытын туохха ол сиэмэ сайдар сайыннарарга ыытар булдаачы үүнээйи ол иһин ол иннинэ охтуоххутун наада. Оччоҕуна төһөннөн кыра даҕаны оччонон хилин үчүгэйдик тардар буоллаачы. Хаамай улахан быраабыллабыт дьэ, ол чем меньше растение туохтурбудан үчүгэйдик түргэнник ылсар. Биһиэхэ хайыы үйэби көрөөччүлэрбит суруйаллар атыыга яблоня баар дуо диэн ыйыппыттар. Хомойуох иһин атыыга яблоня уже суох. Атыы биһи ботаническай саадпытыгар маай бырааһынньыктарын кэнниттэн сразу хаҕаланар. Уже сир хаһыллар буолла даҕаны дьоннор уже кэлэннэр уже барытын атыылаһан бараллар. Бу бириэмэҕэ билигин туох баар диэхпиний боярышник баар атыыга, кизильник диэн кустарник баар, аҕыйах тополь баар, хатыҥ баар, бэс баар, аҕыйах сирень бар арай ити туохтан били сибэккилиир үүнээйиттэн уонна яблонялар иҥин хуохтар. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии турабыт, онон ыйытыктаах буоллаххытына WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Бу сырда биһиги яблоняны олордуу, көрүү, харайыы туһунан аһаҕас эфиргэ кэпсэтэбит. Ирина дьэ бу олордор сирбитин буллубут, сырдык күннээх сир буолуохтаах, онуоха дьэ бу луҥкабытын төһө дириҥ гына хаһабыты уонна яблоня уопсайынан хайдах буору сөбүлүүрүй? Так, бастаан ол иннинэ бириэмэтин туһунан кэпсэтиэххэ дьэ иһин биир былааннанар бириэмэҕитэр бастаан сиргитин, онтон үүнээйигитин, онтон уонна олордор бириэмэни толкуйдуур буоллаххытчы. Олордор бириэмэ икки кэм. Саас уонна күһүн. Саас маай ортотуттан июнь ортотугар диэри. Бу билигин холобура олордуохха сөп өссө даҕаны итии баҕайы да буоллар да, но син бириэмэтэ бассар. Онтон күһүн өттүтүгэр август ортотуттан сентябрь ортотугар диэри. Хотя бүтэһигэр да диэри олордооччубут диэбит курдук. Онтон уже луункабыт кэллэ дии. Оччоҕуна билигин бүгүн хассыын ыллахтарына олордуохтарын хөп буоллаҕа дии. Бу ый ортотугар диэри. ортотугар диэри. Луункабыт буоллаҕына арай эмиэ сириттэн тутулуктаах баҕайы. Холобура туох били туой буордаах эбэтэр ити кыһыл кумах кутуллубут сирдэригэр луунка улаханын үчүгэй. Тоҕо дьэтэргин ол луункабыт иһигэр үүнээйи силиһэ бастакы ыһылларын наар ну, ол луункаттан тахсыбат диэбит курдук. Уонна биһиги үүнээйигэ били питательнай үчүгэй среда толкуйдуохпутун наада буоллаҕа. Ол иһин улахан гынабыт. Онтон арай сиргит учаастаккыт это үчүгэй буоллаҕына да туох да тууһа суох ол туох куһаҕаннык кыһыл горный песок ин хоох буоллаҕына оччоҕуна примерно 5 сантиметртан хаҕалаан 70 сантиметрга диэри хастахпытына диаметргар хөп буолар. Онтон бүгүҥҥү биһи үүнээйбит уже син улахан хоҕус үүнээй буолан туоҕа били куомун кытта бииргэ хаһаллар буолла онтуота арый даҕаны 34 сантиметр быһылаах, ол иһин биһи билигин примерно 5-6 сантиметрдаах диаметрдаах лунка хастыбыт. Дириҥэ бу күрдьэхтээҕэр эмиэ дириҥ буолуохтаах. Ата кото уопсайынан ити хаһыллыбыт куомуттан кыратык улахан буолуохтаах. Аха, сөбүлүүр сирэ диэн. Мастар уопсайынан үүнэллэригэр туох питательный смесь диэн оҥоробут. Бу арай биэдэринэн ахтахха да, холобура, үс биэдэрэ бу лункаттан хаспыт буорбут, хара буор, биир биэдэрэ перегной уонна биир биэдэрэ песок. Ол это үс бииргэ бииргэ диэн соотношениялаах буолаллар. Ону отон наһаа ыйааһынынан да мээрийдээбитэрбит, иһин на глаз көрөммүт били теплица буоруттааҕар арый-арый били теплица кэнэн наһаа туохпата перегной оннук маннык наһаа оннук буолуохтаах арый-арый менее жирный диэххэ дуу нуччалыы. Сөп, наһаа саҕалыахха. Так, бу лункабыт уже хаһыллан бэлэм. Онтон бу перегнойбут Биир биэдэрэ курдук дии. Кумахпыт. Ону бу кумах туохха туһалыырый холобур бу яблоня үүнэригэр? Кумах уопсайынан мастар били арый даҕаны рыхлай хоҕус Туохтаах сиргэ үүнүөхтээхтэр. Ол иһин биһи хабылла саха сиригэр буорбут барыта ыарахан хоҕус индиэ курдук кыра туойдаах иҥнээх. Ону ол иһин кумаҕа хуох табыллыбаппыт. Онно кумах былаана эбэһээт бу туох өрүс кумаҕа буолуохтаах. Курдук кумах. Маны маннык барытын буккуйабыт. Буккуйабыт, буккуйабыт. Сымныар диэр буккуйар буоллахпыт дии. Бу бу көрдөрүөм. Ирина Антон дьэ бу яблонябытын олортубут. Ол кэнниттэн хаһыс сылыттан дьэ бу маннык кыраһыабай сибэккилэри биэрэн барарый? Уопсайынан яблоня эрэ буолбатар бу сэбирдэхтээх декоративнай мастар примерно алтыс ахсыс саасты алта аҕыс саастарыттан хибэккиилээн туохтул отоннуллар генеративный возрастка киирэллэр диэбит курдук чи. Уонна онтуйбут эмиэ көрүүтүттэн тутулуктаах. Тоҕо дьэтэргин били ууда питательный элемена тиийбэт буоллаҕына, оччоҕуна ол туохпут уһаан биэрэр. Аҕыс, 9, 10 да сааһыгар килин бастыкытын мээнэ бэйэтэ били туран эрэн үүнэр буоллаҕына, көрүүтэ суох буоллаҕына. Онтон үчүгэй да үчүгэй условиялар буоллаҕына, 4 да сааһыттан уже килэн киирэн баран. Оччотугар 2 саастаах яблоняны олордобут. Укпатахпытына аны аҕыс, сэттэ сылынан биирдэ сибэккилиир буоллаҕа дии. Курдук. Олордон иһиэххэ. Бу лункабыт түгэҕэр туохпутун питательность миэспитин кыратык куттубут. Онтон нээбитин ылабыт. Уонна бу туоҕун барытын ыраастыахха наада. Эргэ хэбирдэхтэр, сыыс оттор, игин сыыс оттоох буллаана бу лунката төһөннөн ыраас буолар, оччоннон били көстүүтэ декоративный буолар диэххэ наада. Онтон ыламмыт уурабыт. Силиһин хэрэнэр буоллахпыт дии. Сэрэнэрин хэрэнэбит, но эрээри мас буоллаҕа дии, иһин бүтдөх да буолба. Бу буоллаҕына манна хаамай туоҕа диэн чуолкайдаан өйдүөххэ наадата бу атылаһаҕар ком комнаах булар дьи буордаах. Ол бу үөһээттэ сиртэн арый-арый намыһах буолуохтаах. Тоҕо? Тоҕо диэтэргин били уу кутабытчы. Ону мээнэ манык сири кытта тэҥ буоллаҕына уу куттахха оччоҕуна уута барыта учаастагынан халыйан хаалан силиһигэр тиийбэт. Силиһэ буллаҕына дириҥэ где-то примерно 20-30 сантиметрга диэри тиийэр. Ону үөһэ өттүн кыратык инчэтэн бараммыт бүтэн хааллахпытына оччоҕуна сириһэр туох да тиийбэт буоллаажы. Ол бу үөһээҥҥи слой тыалга күҥҥэ просто кууран хаалар, онно онтуйбут туһата суох буолан тахсар диэбит курдук. Вот. Ол иһин кыра лункалаах буолуохтаах. Били понижениелаах диэн. Ирина Антонча, бу яблонябыт биһиги республикабыт хоту улуустарыгар үүнүө дуо? Үөрэтиллэн көрбүтэ да оннук. Ото боруобалаан көрбүт дьоннор бааллар быһыылаах. Только бу бу маннык иин курдук наһаа били сибэккилиирэ арый даҕаны скромнай соҕус буолара буолуо, только үүнэн хөптөөх только дополнительнай хабыылаах иин буолуохтаах укрытиелаатахха оччоҕуна үүнүөн сөп, потому что уже тохчени яблоня почти что уже саха сирин үүнээйитэ курдук уже тоҥмот даҕаны хайаабат даҕаны. Это, конечно, кыратык тохтуубут улаатыннарын этэбин, но хин тулуйумтуо үүнээйи болар. Маспыт маннык кырһыбай сибэккилэннэ, улаатта, онтон дьэ ханнык ыйтан астанан киирэн барарый? Кып-кыракы яблоняланар ди. Яблокалар болар. Яблокаланар. Ото бу билигин сибэккилии турар дьэ холобура июньга, онтон уже июль бүтэһигин август диэки уже маннык хадыр отоннор ыйанан тураллар, эрээри кытаанах буолаллар, аһыы хоҕус амтаннаах ыйын буолаллар. Онтон арай бастакы тоҥоруу кэнниттэн, то есть сентябрь ыйга дии, сымныыр уонна минньийэр. Ол это ол бириэмэҕэ хомуйуохха наада отону. Сорохтор өссө маннык компот эҥин оҥорон иһэллэр эбит. Дьоннор аан дойдуну барытын оҥороллор. Компот, повидло, туох яблокоттан, улахан яблокоттан туох да уратыта суох амтана. Уонна ол тоҥоруу кэнниттэн өссө хайаан били минньийэн биэрэр туохха духовкаҕа запеченный яблокалары оҥороллор бытта. Ол үүтүкчэ ол курдук буолар амтана. Хаһан эрэ компоты сиэн көрбүтүм, наһаа минньигэс отой бу маҕаһыыҥҥа атыыланар я компоттааҕар туох даҕаны уратыта суох этэ. Онтон дьэ өскөтүн доруобуйаҕа быдан туох болар булар консерваны онтон манта суох. А, В, Е витаминнэринэн баай диэн этэллэр бу яблоняны эссе. Онтон өскөтүн дьэ бу яблонябыт ас биэрбэт буоллаҕына хайдах гынабытый? Ол ата турар миэстэтин хөбүлээбэт эбэтэр туга эрэ тиийбэт диэбит курдук да фосфор в основном ол туохтур отоннутар туохтур туох питательный элемент. Онон бастаан тас көрүҥүн үүнээгит тас көрүҥүн көрүөххүтүн наада. Хайда эрэ маннык доруобай үүнээйи маннык нэһиилэ турар үүнээйиттэн син биллэр көстүүтэ. Ол иһин бытаан баҕайытык үүнэр, сэбирдэҕэ аҕыйах, били кыратык эбии прирост биэрбэт буоллаҕына, ол аата миэстэтин сөбүлээбэт. Это в основном. Миэстэтин сөбүлээбэт буоллаҕына дьэ хаһан көһөрөр ордугуй? Дьэ бу баҕар ким эмит сыыһа, күлүктээх эҥин сиргэ олордон кээспитэ буолуо. Онуоха яблонята улааппат, ас биэрбэт, сибэккилэммэт буоллаҕына хаһан көһөрүөхтээҕий? Эмиэ көһөрөр кэм икки кэм эппитим курдук. Саас уонна күһүн. Ол же бириэмэҕэ ол көһөрүү, олордуу үлэтэ барыта ити икки бириэмэҕэ бараллар. Тэптэрэ, аха салгыы Бу биһиги көмтүбүт чимаспытын, питательный смеспитин куттубут, хайаатыбыт уонна куттаммакка эрэ маннык үчүгэйдик трамбовкалаан биэриэххэ наада. Силиһэ туох да буолбат. Дьоннор обычно куттананнар кыратык илиилэринэн охсуолаан бараннар бүтэн хаалааччылар. Ону бу маннык күүскэ-күүскэ атахпытынан үктүөлүүбүт. Вот, уонна мин билигин биир сыыһаны оҥордум сэ. То сыыһаны дьэн буолуо да, просто бу мин туоҕум буолам сииктээх оҕус турар дьи. Билигин холобур бэҕэһээ ардах түспүтэ хайаабыта син сииктээх. Онтон эһиги холобура олордоору гыннаххытына учаастаккыт кураанах буоллаҕына бастаан били саженецпытын туруоран бараммыт биир биэдэрэ уу кутуохпутун наада. Оччоҕуна ол саженец били силистэрэ куомнаах буоллаҕа дии. Ол ол барыта инчэйэн, хайаан, буорбут да инчэйэн диэбит курдук. Оннук буолуохтаах дьигинэн. Мин ону буоллаҕына ол туохпун көтүтэн бистим. Тоҕо дьэтэргин мин үүнээйим сииктээх. Ол иһин буорбут сииктээх. Бэҕэһээ Дьокуускай куоракка ардах бөҕө түспүтэ. Ол иһин Уонна ити күөлээн баран сөп. Бу манна корневой шейка диэн баар. Били баарын эппитим дии көмүмүөххэ наада диэммин. Бу маннык барытын ыраастаан биэрэбит. Маны тоҕо маны күүскэ көмөн бистэххэ, ол корневой шейка көмүллэн хааллаҕына, оччоҕуна үүнээйи эмиэ ыарытыйар. Или же туохтур олох да үүммэт, эбэтэр постепенно, постепенно кыра-кыралаан, кыра-кыралаан уже өлөн да хаалыан сөптөөх диэбит курдук. Ол иһин ол били атыыласпыт куомҥутуттан дириҥэппэккит, үрдэппэккит туоҕун буорун. Бу маннык барытын охсуолаатыбыт, үктүөлээтибит уонна дьэ уу кутабыт. Онтон дьэ бу сайын устата үөн-көйүүр элбэх буолар, яблоняны сиир, ханнык үөннэр баалларын Ирина. Уонна дьэ бу үөҥҥэ сиэппит маһы хайдах киһи эмтиэн сөбүй? Биһиэхэ уопсайынан хаамай туох били тэнийбит туох үөн-көйүүр диэн тля буолар буоллаҕа. Ону в основном хаамай сөбүлүүр маһа тля киэнэ черемха буолар. Яблоня олор быстарар киирсибэт, арай участоккыт били сыыс оттоох, ол черемхалаах иҥ буоллаҕына оччоҕуна баар буолаллар. Уонна в принципе наһаа оннук туохтаабат үөн-көйүүр сиэбэт. Эбэтэр аһары кураанах буоллаҕына, оччоҕуна паутинный клещ диэн баар буолар, маннык туох паутинкалар баар буолаллар, ол эмиэ туохтан кураантан. Ону эмиэ душтаан биэрэҕит, туохтаан биэрэҕит. А так улахан ол өттүгэр туоҕа суох проблемата. Онтон эн санааҕар дьэ бу яблоня төһө хаппырыыс маһый? Мин санаабар бу хаамай-хаамай хаппырыыһа суох мас диһаныыбын. Тоҕо диэтэргин баарын эмиэ эппитим курдук тымныыга кыһаммат. Туохтара бу побегтара хорох мастар киэнэ холобура бу төбөтө тоҥор, хайыыр ойун оччоҕуна били кырыйыахха наада, обрезкалыахха наада. Бу буллаана бэйэтэ бэйэтинэн наһаа үчүгэйдик чэлгийэ үүнэр. Түргэн уонна түргэнник үүнэр үүнээйи киирсэр. Бу уубут иҥэр бириэмэтигэр Ирина биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыктарыгар хоруйдуохха. Киһи бөҕөтө суруйбут. Сирень сыаната төһөнүй диэн ыйыппыттар. Яблоня отростогунан атыыга баар дуо диэбиттэр. Уонна куорат уулуссатыгар үүнэн турар яблоняттан сиэмэ ылбытым үүммүт 8 сантиметр буолбут диэбит, ону олордобун дуо сиргэ диэннэр ыйыппыттар. Олордуохха хөп, даже эрдэ ол сиэмэни туохха сразу таһырдьа олордуоххутун хөп этэ. Ону билигин буллаҕына куттала диэн 8 сантиметр буллаҕына кыра буллаҕа ол это сыыс оппут буллаҕына үүнүүтэ начаас. Ол иһин туох эрэ ыраас үчүгэйдик көрүллэр грядкаҕа олордуохха наада. Уонна куттаммаккаҕыт олордуҥ билигин. Тоҕо дьэтэргин күһүн олоттоххутуна тоҥон хаалар кутталлаах. Тоҕо дьэтэргин билигин мин өйдөөтөхпүнэ дьиэтээҕи условия турар быһылаахчы. Ол иһин инник соһуччу тымныыга таҕыстаҕына тоҥон хөптөх. Ол иһин билигин таһаарыаххытын наада. Дачаттан түөрэн аҕалбыппыт алтыс сыла буолла. Төрдүс сылыгар миэстэтин уларыппыппыт. Сыл аайы саас уу кутабыт, кыайан сибэккиилээбэт тоҕо диэбиттэр. Уута саас эрэ кутуллубат, сайын сайын туохтан бу маай бүтэһигиттэн август ортотугар диэри наар-наар уу кутуохха наада. Уонна бу холобура бу маннык маска мин нэдиэлэҕэ үстэ сүүрбэлии отуттуу литрэ уу кутуом этэ. Эһиги маскыт баҕар кыра буолуо, онон уон да литрэ хөп буолар, эрээри саас эрэ буолбакка сайын устата кутуллуохтаах. Сеп сибэккиилии турар яблоняны көһөрүллэр дуо диэн интэриэһинэй ыйытыыны биэрбиттэр. Үүнэ турар улахан яблоня буорун хайдах тупсарыахха сөбүй диэннэр олус интэриэһинэй ыйытыгы биэрбиттэр. Дьэ, бастакы вопрос сибэккилии турар яблоня көһүөн сөп дуо диэн. Ити баарын эмиэ кэпсээбитим дьи, үүнээйи хаһыллар, көһөрүллэр, олордуллар билиэмэтэ били эдэр мас эдэр эрдэҕинэ көһөрүллүөхтээх. Онтон ото олох срочно көһүөн наада буллаҕына исин көһөрүөххэ сөп, эрээри сүүрбэ, 15 игин саастаах үүнээйилэр буолбатах, уонча игин саастаах буоллаҕына исин киһи көһөрүөн сөптөөх, эрээри көрүүтэ наһаа элбэх буолар. Онтон үүнэн турар яблоня туһунан онно туохтуур буолла дьэ сылын аайы сибэккилиир, отоннуур, ол били сэбирдэхтэрэ тахсаллар игиннилэр. Ол таххарыгар барытыгар сиртэн, буортан, то есть били питательный элементмытын барытын аһылык курдук бээтигэр оборор буоллаҕа Ол аата ол били үөскээбит дефицит питательных элементов толорон биэриэхтээхпит. Ол ата удобрение кутаҕыт уонна то эмиэ полив. Уонна туоҕун били кыратык обрезкалаан биэриэххэ сөп. Тоҕо дьэтэргин бириэмэ ааһан истэҕин аайы үүнээйигэ лабаата элбээн иһэр. Ону барыта маннык хойуу баҕайы хойуу баҕайы лабаалардаах буоллаҕына, оччоҕуна эмиэ отоно иҥинэ аҕыйыыр, тоҕо дьэтэргин салгын суох буолар. Коронатын иһигэр ол иһин обрезкалыахха наада. Обрезка, подкормка уонна полив. Миэхэ даачаҕа улахан яблоня баар, сибэккиилиир, аттыгар балтараа метрэ эдэр хатыҥ турар. Ол мэһэйдиэ дуо диэннэр ыйыппыттар. Хатыҥ мэһэйдиир ду, яблоня мэһэйдиир ду? Яблоняны хатыҥ мэһэйдиэ дуо диэбиттэр. Аттыгар дьэ хатыҥ үүнэн турара сөп дуо? Ото уопсайынан этэллэр дьэ хатыҥ кыратык агрессивнай иин диэннэр. Ол тоҕо дьэтэргин хатыҥ корневой системата маннык үөһэннэн хатар буолар буллаачы. Онон ол иһин били айылҕаҕа айын холобура хатыҥ чараҥ быыһыгар атын үүнээй хуохчы. Онно була эрээри били туспа дополнительный полив хуох буоллаачы. Ол та эһи билигин ол хатыҥҥытыгар даҕаны яблоняҕытыгар даҕаны тэҥ уу отонаар дефицита хуох уу подкормка игин оҥордоххутуна оччоҕуна туохта куттала суох эрээри эмиэ туохпут да били размердарбыт бу маннык тураҕыт илиигитин маннык уунаҕыт оччоҕуна иччэ же расстояниены получается маннааҕар даже элбэх хатыҥ ылар ону кытта тэҥҥэ яблонябыт эмиэ распростертай буолар буллаажы ол иһин кыратык көһөрдөххүтүнэ туоҕа ордук буола дьаһан Яблоня черемуха отонноруттан бэйэм үүннэриэхпин сөп доо диэбиттэр. Конечно, оннук оннук үүннэрэр биһиги оннук үүннэрэбит сиэмэннэн тарҕатабыт үүнээбитин. Күһүн сиэмэлэрин хомуйабыт уонна стратификация индиэн процесстар бааллар. Сиэмэни бэлэмниибит кыһын устата уонна саас ыһабыт. Онтон уже ол сиэмэттэн улааппыт үүнээйилэри эһиэхэ атылыыбыт. Бытааннык үүнэр буоллаҕа дии сиэмэттэн даҕаны тахсара хайдаҕый? Үчүгэй. Туохту эмиэ били дьоннор тохтуллар дьуу билигин маннык кып-кыра маһалардан бараммын хаһан сибэккилиирин көрүөхпүнүй игин дьэн этээччилэр сиэмэни кытта эмиэ оннук жы син түргэн били хаддара тохтугун эрэ ханааҕар эрэ ыраах курдук бириэмэтэ уһун курдук атак түргэн. Сеп. 4 сыл анараа өттүгэр олордубут сириэммитин билигин көһөрүөхпүтүн сөп дуо диэннэр ыйыппыттар. Миэстэтин сөбүлээбэт дуу или просто бэйэҕит көһөрүөххүтүн баҕараҕыт дьиҥинэн үүнээйи бэйэтин үчүгэйдик биличэргиэн турар буоллаҕына оччоҕуна көһөрөр наһаа үчүгэй идея буолбатаҕа буола эрээри ото көһөрүөххэ сөп олох били туох эрэ дьиэ туттуллар хайыыр буолла хайдах гыныахха иһин бир көһөрөҕүт буолла. Сөп Ирина биһиги бириэмэбит тиийэн кэллэ эфирбит бүтэрэ аха дьэ уубут арый бытааннык иҥнэдьи Ото бу биһи учаастакпыт инник курдук хайдах гынабытый? Бу туохчу улахан соҕус үүнээй буллаажы оны силиһигэр үлэтин арый аҕыйатаарыбыт кыратык зеленый массатын бу то есть лабааларын кырыйан биэрэбит уонна оннук кырыйдахпытына аккуратнай да буолар силиһигэр да боростуой буолар. Ол кэнниттэн тугу кутабытый? Ол кэнниттэн били бу сииги туттун сыыс от үүммэтин ииннээбэтин диэн мульчирование диэн бар. Ону манна мин холобура хатырык бэлэмнээбитим. Онтон эһиги буллаҕына хатыргы тоҕо ото араас материалы бартын туттуохпутун сөп. Күндү көрөөччүлэр, манан тиэргэн биэри үлэтин түмүктүүр, көрсүөххэ диэри.